BJP atum ke itum Karbi akhei aphan kachinghon ke ichet ta ave. Athema itum aphan vote nangkebai-iji ke kopilo? Itum aphan Delhi along nangkehang pidam ke latrine. Kali ma kalang ma nangtum chinilo ke. Dei. Latrine si nangkehang pidam ho, dak ke hemprek le nangkehang pidam kali. Lapen ke hemso nangpipo pupo. Edon don ni pipo latum. Anke non apor abang ke kachitangte itum aphan ke hadak meeting dunri, hadak meeting dunri pu nangpupo. Pini ke kaphere atum dopik. Nangkedunde atum dopik. Sitame nephan ta nangkepudun pilo. Nang dong asor, arjapdun paphrang oi. Nangphi nangphi nangdunpo oi. Nephan pini lason si nangkepudun. Lasi ne abang ke hem ta longlele nang. Latrine ta longlele nang. Ne penang do, latrine nanghut pipo. Hem nangdun pipo. Lasi nangtum ta buji pame non, jadi pame non Karbi akhei aphan nangkachinghon. Itum atok ano kedo along sitame sar vanglo. Karbi akhei aphan chingthur nangji pusi itum aphan ko-an ne kachepiduk. Itum ta aphi aphi dun nang, chesong dun nang. Penap ke BJP a-meeting do. BJP a-meeting do, sitame hemprek alam keningjeje latum ke. Kaningje-i kopilo? Nangtum ke corona asang longlo ma? Lapen kopilo kaningjeji? Orunodoi apoisa longlo ma oi? Rosing Teron nangpo. Lapusi nangkaningje-i penap chobai langtha nangtum dun tame. Dun tame, BJP a-meeting dun tame. Lapusi nangningje-i. Longle si kaningjelo. Kelongle kaningje kalilo. Long tame, longle tame. Kopilo? Hadak si latrine hang na, Delhi si latrine hangdam rong pute itum ke hemprek longlang mante. Longle. Buji tha. Ration card nangpipe. Kaita itum katiki akhi si chobom. Hala long tame, longle tame, the hemprek kehang atum longle itum dodun nang. Along. Neso nesu reng nangji aphan le bor-i nang rat atum. Pen dolang, penap ke meeting along kaningje-i ke Rupsing Teron vang tahai, Rina ta vang tahai. Rina Rupsing aphan ke nesi an ketun pidundun abang lo. Tham rapi ahem he. Kopine asabon iplang, nangtekangpo, oi de. Kopine asang lingin, corona nangron krai krai pot de. Tilpar epak pak nangkeron anta, nelitum ke jo thom jo phli chuhang damsi nangkipi. Dak ta kumar inut banghini do. Kelongle atum ta dolang. Ne abang ke ne delangno tik mati. Ne delangno amat ajat alongdun. Amat non abang ke bang jok ta laso party nangdunnoi pu nanghang abang ave. Patuve ajo pu Sar Bikrom Teron abang. Mai pen asi kethe pen hanglo, penap ke meeting lason lason pusi nangpu. Amat ke ne abang ke thurplulo. Sarbura, konat ko ha meeting pu ke pu. Amat o, kene hithi ta ho buyar longlo. Penap ke nijir alam tu non de, ne meeting dun-i ho pu. Kalilo, ahok alam lo, kangnek alam ta lo, lapen ahok ta lo. Lasi nephan bang pak ta, meeting nangdunnoi pu nanghang abang ave, ne methang ne ning kehangsi, BJP kelong pen kechi-o si ne ladak kevang. Amat neke kethan ta thek-o-e. Kethan amat non iphrang kethan bom nang, apor ta dolang. Masi ne abang ke sanang ron ko kalom lang.